मैम पुनमु तरफदगी हैप्पी दिवाली हैप्पी काली पूजा मैम पुनमु विश तौजरी अदो अइना मयामगिदमक्ता मसी काली पूजा नुमिसिदा ईश्वरदा बोर खरा निजरी हाबदी ngasi kawan numitagi bathai thaina mamangdagi jum paba phangtaba pakhang aliba laiba lesabi aliba laiba ngi ngasi kawan numitagi punamak jum pamda jum panba ngamba oijaro पैसा वादुना लेरपा मैम पुना ओसु ngasi kawan numitagi karorpati oijaro aduga aingonda su khara khairamuko aisu karorpati do oiba phangjaiyaba adagi ngakone namudi phangja mami singdu su namudi phangja adagi gari lai gaina khanjara ko mi pura usu ngasi kawan numitagi achaw achaw gari achaw gari ama tade gari manga tur leiba ngabo oijaro asiga ado asiama ngasi kali puja numisida iswada aina mayam bidamata thamnijari ado mayam happy kali puja bye bye.